Рамзана из аьнна хьахезад тхона. Са фу ала безам бар от лица оргкомитета? Фу ала безам бар аьлча, нохчий къам, шо тха вежарий да шоана. ГӀалгӀай шуга яхаш хӀама дац шоана, нохчий къаманга. Тхо тхой вежарашца даиман хамачан хургда шоана. Амма цхьабакъда, гӀалгӀай къаман мехкда вац шоана, оаха лоархӀац шоана, лоархӀаргвац шоана, хӀана аьлча мохк бехкаб цо, тха кегий нах боабаьб цо, тха кегий нах боабергба йоах цо. Къоалаш а, уж кӀезига хӀамаш а, уж а дувцаргдац аз укхаза, из дувца арадаьнна дац, вай лаьтта ба, мохк я, вай даь зулам я. Укх лаьттан букъа тӀа мел долаш бола низ, Кадыров Рамзан, хьай хьоашалца Москвара денз Ӏа тхона Ӏаддарагӏа, тха мехкда хургва хьона къаман везаш волаш вар. Къаман мегаш волаш вола саг мара тха мехкда хургвац хьона. Оаха цунга дехар даьдар хьона, цунна хайна даларе, цунна дӀахаза даларе, боккхий нах, Ӏаламнах, тхьамадаш, туркхаш, моллаш, имамаш вӀашагӀкхийтта цунна дехар даьча хана, цо шийга аьннар даь даларе, аз шун монополи, аз шун юкъе Ӏохоадергья аьнна, валлахӀи, биллахӀи, хоадергьяц тха юкъ-м, хьа юкъ хаьдай хьона, Юнус-Бек? ХӀа, тхо гӀоргдац хьона, тхо чу долхац хьона, Юнус-Бек. Долхац хьона тхо чу. Тхо ничча ӀохӀа болаш хьадоагӀаргда хьона, иншааллахӀ, Дала аьнна дале. Тхона духьал